et oleneb seltskonnast nii-öelda lauas. Et see eesmärk peakski olema ikka eelkõige mingisugune niisugune kindel ja sihipärane nii-öelda imitsi kujundamisel, mitte lihtsalt sellepärast, et ma tean, et paljudel mängijatel on nii-öelda julm kiusatus, et teed mingisuguses heas kohas nii-öelda suure bluffi ja siis näitad, et see peaks ikkagi nagu olema seotud mingi kindla plaaniga, kui sa seda teed. Täpselt nii. Fold. Laur juba ähvardab käiku vahetada. Ei tea küll, mis see tähendab. No ilmselt ta vihjab sellele, et peaks hakkama kohe-kohe Reis. Tünni sisse lükkama nii öelda. Sest ega tal väga raske on näha, palju see stack tal on, aga ta ühe poti vahepeal võttis maha niimoodi, et keegi kool nüüd tõstis ja tulid foldid, et tegelikult tal see stack on ja seal kuskil 15-20 blindi vahel, et ega tal seal ruumi nii-öelda pusida väga ei ole, et post-flop mängu ma arvan väga Lauri poolt sellise stackiga enam ei näe. Koos. Kahekesi. Ja nüüd on päris huvitav koht. Lardo Lehest kaitses oma blindi 4-6 off-suidiga. Raigo Aasma tõste vastu ja nüüd otsustab liidida. Päris huvitav liin. Vaatame nüüd, mida teeb Raigo. Palju ta nüüd annab sellele Lardo liinile respekti? Ma arvan, et see Lardo liin oleks nagu mõistlik, kui võib-olla väga otsekohese mängija vastu, aga ilmselgelt praegu peaksid Raigo peas hakkama käima mõttel, mida ta nüüd siin teeb. Nagu. Kool 14 000. Et miks ta peaks sellise kuiva flopiga tulema liidima? Ja väga huvitav tahaks teada, mis on Raigo plaan praegu. Ta lihtsalt koolis järgi selle. Aga see on ju selles suhtes väga hea, et jällegi taaskord, et Lardo vastu ei pruugi olla hea, sest Lardo võib lajatada veel ühe panuse. See ongi nagu minu nägemusel kõige suurem oht, et ja siis sa oledki oma emand 10-ga nii-öelda. Ja nüüd Lardo sai, eks ole, katshoti ka ja selle pealt on hea sealt edasi tulistada. Ma arvan, et isegi mis iganes riidid või nõudid Raigol on Lardo vastu, aga siiski ta siin foldib. Aga ei. Kool. Tuleb kool. See käsi läheb tõesti põnevaks. Kas Raigo tõesti on võimeline koolima selle? Ja nüüd sai Raigo paari ka. Ma oleks tahtnud näha praegu tõelist planki, et kas Raigo oleks olnud võimeline koolima maha 3. tänava emandaga. Ja Lardol ei ole võimalik nii-öelda seda kätt showdownil võita ja ta otsustab panustada ja nüüd vaatame, kas Raigo on nii-öelda kas on zone'is, et suudab ta nüüd nii-öelda enda riidile kindlaks jääda ja selle maha koolida, sellepärast ta reaalselt sai nii-öelda veel käe. See on just see olukord, kus sa nii-öelda float koolid 2 tänavat ja siis sa oled nii tige, et sa nüüd said Riveril pihta peal veel 3. korda koolima, et kas võib juhtuda, et nüüd just tänu sellele ta suudab selle maha visata. Sest Lardo repib siin ju ilmselgelt ainult kuningat või viita, mitte ühtegi tõmmet pole laua peal olnud. Ma arvan, et Raigo on agoonias küll praegu, aga ma tean, et ta on suuteline selle kooli tegema. Ta üritab natuke infot juurde saada ilmselt praegu. Ta tahtis teada saada, kui committed nii-öelda Lardo on sellesse nii-öelda botti, et palju ta on investeerinud ja palju tal nii-öelda taha on veel. Et kui suure osa nii-öelda stackis ta sellesse kätte nii-öelda on investeerinud. Töönistab on igatahes mingi 20 midagi peale, 24, nii et 53. Jah. 53 river.
ma tean, kuidas Raigo pärast seda kätt mulle kommenteerib, et see on kas täielik õhk või nats. no täpselt see on. Sellepärast, et kui Raigo EPT-l tuli 3. Tallinnas, tal oli täpselt analoogne käsi, kus ta hittis flopis teise paari ja nii-öelda kõrgem paar oli ka lauas ja ta koolis Lari Sifo nii-öelda 3 panust Riveril maha ja tal oli õigus. Lari lihtsalt bluffis. Ja siis pärast ütleski, et kas see nii-öelda õhk või on nats. Ja tookord oli tal õigus. Ja sai 3. koha. No mis sa pakud, kas ta koolib või kooli? Ma pigem kaldun kooli poole siin. Sellepärast tal riidid olid paigas, ma arvan, see eesmärk ei olnud lihtsalt floatida, ta oli päris kindel, et ta emand kõrge on, siin võib hea olla. No täpselt nii, et miks peaks Lardo hakkama ka kõrgega, eks ole, 2 tänavat panustama, et ja Lardo tundub hästi rahulik. Lardo on küll pole väga suurte live-kogemustega, ma tean, ta viimasel päris palju mängima hakanud. Ma ei ole suga päris nõus, minu meelest ta ikkagi silmad nagu pilkusid praegu päris sagedasti ja käed käivad ikka nagu minu meelest ma natukene näen tema näolus ikkagi ärevust. No mul on muidugi lihtne seda ka öelda, sellepärast ta on olukorras, kus on äärmiselt raske olla, ta on 6 kõrge ja teda praetakse juba 4. või 5. minutit. See on hirmus olukord. Ma arvan, see on üks huvitavaid käsi ja ma arvan, see on suht murranguline käsi. Kui Raigo siin suudab selle käe võita, siis Raigol on suur võimalus see turniir, ma arvan, võita. Et ta saab nagu kõvasti enesekindlust plus täkki siit juurde. Aga samas see võib olla ka väga-väga toores, kui ta nüüd maha paneb. Muidugi näiteks see on olukord, kus võiks näidata. Kui praegu Raigo selle maha paneb, siis ma arvan, et Lardo võiks näidata, sest see lööb härra Coca-Cola väga ilmselt endast välja. Ja Raigo tilt on kindlasti košmaar. No näha, et poiss on agoonias. Sellist agooniat ma ei ole... Kui sa nagu selles olukorras viskad selle, et põhimõtteliselt monster käe maha teise 6 hai vastu, siis nagu tegelikult seda agooniat tuleks süvendada, et Lardo peaks näitama, kui see fold tuleb. Ja kusjuures Raigo võib selle kooli nii-öelda rahulikult teha ja ta läheb veel piisavalt nuppe, nii et... Aga no siiski, ma kardan, et ta jääb siis mingi 100 000 peale või palju peale ta jääb? Ei, ma arvan, ta läheb isegi mingi 150 000, ma arvan, ta on investeerinud praeguseks spotti mingisugune... Sest tal enne kätt oli 250 000 oli tal kuskil. Ja vot nüüd on selline olukord, kus kutsuti Raigole time, ehk siis teised mängijad arvasid, et on piisavalt, tal on aega mõtelda ja nüüd on nii-öelda Raigol siis minut aega mõtelda, kui ta selle aega ei otsusta, siis ta käsi on surnud ja Lardo võidab selle poti. Ma kardan, et ma tegelikult kaldun ka selle kooli suunas, sellepärast, et kui tal aega hakkab otsa saama, aga ta mõtleb, et ta lõpuks näeb ainult seda, 10 on laual ja tal olid riidid ja ta teeb nii-öelda sellise meeleheite kooli. Ma kaldun ka ikkagi selle poole, et ta koolib selle maha. Aga tuleb talle au anda vähemasti selle eest, et tal nagu riidid olid ikka väga ilusti paigas. No täpselt, sellepärast ongi, et Lardo Liin on siuke täpselt... 10, ja nüüd tiiler loeb aega maha. 7, 6, 5, 3, 2 läheb maha. Ja 1. Kas näitab? Muidugi näitab. Ja nüüd on valus moment Raigole. Muidugi näitab. See oli ikka päris... See tilt, mis nüüd Raigol on, see veel mõjutab tema mängu, ma arvan, siin nii mõnedki ringid. See oli uskumatu käsi, jah. Aga kui nüüd selle käe peale tagasi mõelda, et see Raigo Liin, et 2 tänavat vaadata ja... Tema lootus oli tõenäoliselt see, et Lardo mingis faasis nii-öelda annab alla, ehk siis tšekib talle ette ja ta saab nii-öelda showdownile minna. Ilmselt oligi selle peale, et kui ta ei saa pihta, siis ta nii-öelda Riveri lihtsalt paneb maha, aga tal probleem oligi see, et ta sai täpselt nii palju pihta, et ei olnud enam lihtne enam foldida. Väga sikk mäng igatahes Lardo poolt. Ja väga raske olukord Raigo jaoks, aga... Ja nagu arvata oli, et see line-up on täpselt selline, et ma arvan, et me näeme veel analoogsed olukordasid siin. Ja ikka.
nii, antud 400. ja Raigo ei saa sellest, ma tean, ma tunnen Raigot nii hästi, et ma tean, ta ei saa sellest stildist ta niipea lahti ei saa, noh. no kuidas sa sellises olukorras, mida sina teed, oled sa võimeline suutma lasta sellel käel minna ja keskenduda mängule? Ei, kindlasti mitte. Aga seda on vaieldamatult vaja teha. Heita see nii-öelda selja taha ja mängida mängu edasi. See on raske, ega selles suhtes pukker nõuabki endast niisugust piisavat enesedistsipliini, et mingiks hetkeks nii, 2-4, jah. See on hästi oluline, et niisugusest olukorrast kiiresti üle saada. Hästi oluline. Eriti kui vastane sulle selle nii-öelda nina alla ka veel hõõrub, no. Et pigem oleks Raigole kindlasti praegu olnud parem nii-öelda, et ta ei oleks seda kätt teada saanud. Ja Lardo seda teadis, sellepärast ta näitas ka.